Mzina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu woyera. Amen. Tikulandireni nonse ku programu yathu ya lero tilankhuleni Ambuye. Kudzera mawu Mulungu, Atate akumwamba amakomana ndi ana ake, ndikulankhula nawo ndi mawu achikondi chachikulu. Lero ndi tsiku lachinayi pa 29 May 2025, mulungu wa 6 wa Pasaka. Mawu oyamba achokera ku ntchito za atumwi mutu 18 ndime la 1 mpaka 8. Paulo akukumana ndi Aquila ndi Priscilla mkazi wake, amene athandiza Paulo kulalika Uthenga Wabwino wa Mulungu. Ndiye Paulo anasowa Aquila ndi Priscilla kumuthandiza bambo ndi mayi pa moyo wake ulalikira anthu Uthenga Wabwino. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Willard Mbalule kuchokera ku St. Don Bosco Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Lero Uthenga Wabwino wachokera ku Yohane woyera mutu 16 ndime la 16 mpaka 20. Chisoni chanu chisasanduka chimwemwe. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Taylor, achipani cha St. Patrick's Missionary Society SPS, kuchokera ku St. Augustine Mtengo wa Nthenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Pambuyo pake Paulo adachoka ku Atene napita ku Korinto. Kumeneko adapezako Myuda wina dzina lake Aquila, mbadwa ya ku Ponto. Iye anali atangofika chatsopano kuchokera ku Italiya pamodzi ndi mkazi wake Priscilla, chifukwa Klaudiyo mfumu ya ku Roma adalamula kuti Ayuda onse achoke ku Roma. Tsono Paulo adapita kukawaona. Ndiye popeza kuti iwo anali amisiri a ntchito imodzimodzi ngati yake yosoka mahema, iyeyo adakhala nawo namagwirira limodzi ntchito. Pa tsiku la Sabata lililonse iye ankakambirana ndi anthu ku nyumba ya mapemphero ya Ayuda, namayesetsa kukopa Ayuda ndi Agriki omwe. Silasi ndi Timoteyo atafika kuchokera ku Masedoniya, Paulo tsopano ankangogwira ntchito yolalikira ndi kuwauza Ayuda monenetsa kuti Yesu ndiye anali mpulumutsi wolonjezedwa uja. Koma pakuti iwo adatsutsana naye ndi kumchita chipongwe, Paulo adalekana nawo pakukutumula zovala zake nawawuza kuti mwadziphetsa ndi mtima wanu. Tsono izo nzanu, ine ndilibe chifukwa. Kuyambira tsopano ndipita kwa akunja. Motero adachoka kumeneko napita ku nyumba ya munthu wina dzina lake Tito Yusto. Iyeyu anali munthu wopembedza Mulungu, ndipo nyumba yake idayandikana ndi nyumba ya mapemphero. Crispo, mkulu wa nyumba ya mapempheroyo, pamodzi ndi onse apa banja lake adakhulupirira Ambuye. Ndipo anthu ambiri a ku Korinto
atamva mawu a Paulo adakhulupirira nabatizidwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndinu nomwe. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Yohane. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, kanthawi pang'ono ndipo simudzandionanso, koma patapitanso kanthawi pang'ono mudzandiona. Ophunzira ake ena adayamba kufunsana kuti, kodi ndi chiyani akutiwuzachi akuti kanthawi pang'ono ndipo simudzandionanso, koma patapitanso kanthawi pang'ono mudzandiona. Akutinso, chifukwa ndikupita kwa Atate. Kodi ndi chiyani akunenachi kuti kanthawi pang'ono? Sitikumvetse zimene akufuna kunena. Yesu adazindikira kuti ophunzirawo akufuna kumufunsa, choncho adati, kodi mukufunsana za mawu amene ndanenawa akuti kanthawi pang'ono ndipo simudzandionanso, koma patapitanso kanthawi pang'ono mudzandiona? Ndithu ndikunenetsa kuti inu mudzalira ndi kuza, koma anthu odalira pansi pano adzakondwa. Inu mudzamva chisoni, koma chisoni chanu chidzasanduka chimwemwe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Kanthawi pang'ono ndipo simudzandionanso, koma patapitanso kanthawi pang'ono mudzandiona. Ndipo chisoni chanu chidzasanduka chimwemwe. Kwa ife mawuwa ndi apafupi ndi omveka bwino, chifukwa ife tikudziwa za zimene zidachitika. Yesu akulankhula za imfa yake ndi kuuka kwake kwa kufa, chifukwa atampachika pa mtanda iye sadaonekanso kwa ophunzira ake. Koma patapita masiku atatu adaonananso ndi ophunzira ake. Ndi ife tikuzindikira kuti Yesu ndi imfa yake adachoka pakati pathu. Koma kwa ophunzira ake pa nthawi yomweyo analibe chikhulupiriro pa zakuuka kwa kufa. Anangodziwa kuti munthu akafa, afa basi, palibe tsogolo lake. Ndiye chifukwa chake sakumvetsa patapita nthawi pang'ono mudzandionanso. Koma ife tikudziwa kuti ayi, Ambuye adafa, adamika m'manda, ndipo pa tsiku lachitatu adauka kwa kufa. Ndipo adafa. Anthu okonda zapansi pano adakondwa kwambiri poona imfa yake, chifukwa adadana ndi Yesu. Sadafune kuti awalire moyo wawo, sadafune mawu awo. Ndi chifukwa chake adakondwa pakuona imfa yake. Koma apostoli adali ndi chisoni chachikulu pakuona imfa ya Yesu, chifukwa ndiye amene anali wokondeka wawo, ndiye amene anali kuwalimbikitsa, kuwachiritsa,
kuwathandiza tsiku ndi tsiku moyo wawo. Koma chisoni chawo chidasanduka chimwemwe pamene Yesu adawaonekera pa chaka cha Pasaka. Ndipo pamene adawaonekera adanena mawu akuti mtendere ukhale nanu. Ndiye mawu a Yesu kwa ifenso, mtendere ukhale nanu. Ndipo mawu pa tsiku la Pasaka akubwerezanso kunena mtendere ukhale nanu. Mpaka na katatu mtendere ukhale nanu. Chifukwa Ambuye akudziwa kuti moyo wathu uno timavutika, timakhala ndi chisoni pa zinthu zambiri zimene zikuchitika pakati pathu ndiponso moyo wathu. Tikuona imfa ya okondeka athu, tikuona imfa ya ana athu, tikuona matenda, tikuona nkhondo, tikuona zambiri zimene zimatipatsa chisoni chachikulu. Ndipo timakhala ndi chisoni chachikulu pa zimene zikuchitika. Koma Ambuye akuti ndidzabweranso kwa inu. Ndi pamene mudzandiona mudzakhala ndi mtendere. Chifukwa moyo wa munthu pansi pano ndi moyo umene umasowa kukasenza mtanda ndikuyenda tsiku ndi tsiku pakati pa mavuto. Koma chimene chikutikira ife ndi moyo wosatha wakumwamba. Ndiye Ambuye akutilimbikitsa kuti chisoni chanu chidzasanduka chimwemwe. Ndipo mwina sitimakhulupirira kuti chisoni chathu chidzasanduka chimwemwe. Koma Mzimu Woyera akatitsikira, Mzimu wachoona, ndiye amene adzatiwululira zonse. Ndipo tidzatha kuzindikira kuti pamoyo wathu pamene tikuvutika ndi zapansi pano, timayamba ulendo wopita kumtanda ndikunena Ambuye onani kuvutika kwanga, ndilibe njira yothulukamo. Ndipo Ambuye akutilimbikitsa ndikunena kuti iyayi njira yomweyo ndiye njira ya kumoyo. Moyo timalandira kuchokera ku mavuto ndi zosowa ndi zolephera zapansi pano. Ambuye amakhala nafe ndipo chimwemwe chathu chidzakhala. Ndiye Ambuye amene timakumana naye moyo wathu. Popemphera timakumana ndi Yesu. Powerenga mawu a Mulungu timakumana ndi Yesu. Pamene tikupita ku church timakumana ndi Yesu. Pamene timalandira Eucharistia timakumana ndi Yesu. Ndiye Yesu amene akutilimbikitsa, amene amanena kuti bwerani kwa ine inu nonse olema ndi otopa, ndipo ine ndidzakulimbitsani. Ndine wa mtima wofatsa ndi wodzichepetsa, khulupirira ine. Chifukwa zimene zikukhala zovuta zidzasanduka zatsopano. Khulupirirani Ambuye. Ndikukumbukira moyo wa makolo anga. Kunali m'banja lathu kunali ana 11. Ndipo panali nthawi pamene wina adamwalira, wina ali kuchipatala, ndipo winanso matenda adakula moyo wake. Ndipo ife tinaoneka ngati chisoni chathu chapambana, ndipo titulukamo bwanji. Koma chimene chidachitika chidatidabwitsa chokuti Mulungu adatithandiza. Inde
mzanga mmodzi adamwalira, inde matenda ya wina sidachiritsidwe. Koma tinapeza chimwemwe china mwa Yesu potilimbikitsa pa ulendo wathu uno, kuti moyo wathu uno ndi misasa chabe, ndipo kumene tikupita ndi kumwamba, kumene kulibe matenda, kulibe maliro, kuli moyo wa kumwamba. Ndiye Ambuye ponena za masautso amene tikumana nawo, Yohane Woyera anali kukumbukira masautso a Kristu pa nthawi Yesu atapita kumwamba. Ma Kristu ambiri anaphedwa chifukwa cha kukhulupirira Yesu. Koma ngakhale zinthu zidaipa, adapitiriza kukhulupirira, ndipo tsopano iwo akutchulidwa oyera a Mulungu. Chifukwa pakati pa mavuto wawo, adapitiriza kukhulupirira Mulungu, kuyika chiyembekezo chawo mwa Mulungu, ndi kufuna kukonda Mulungu, podziwa kuti ndi Atate athu wakumwamba, ndipo sangatitaye. Ndiye moyo wathu uno ndi momwemo, kuchimwemwe ndi chisoni. Koma tsiku lina pazakhala pamene timakhala ndi chimwemwe chosatha mu ufumu wa kumwamba. Amen. M'dzina la Atate, la Mwana, la Mzimu Woyera. Amen.